Меня зовут Сахая. Давай вместе учить якутский язык. Поехали! Цвета эн дюгін. Белый үрін маңат. Черный қара. Красный кығып. Синий күйек эн. Зеленый откых. Желтый арағас сахарқай. Коричневый қоңыр күрең. Серый серей борон. Розовый тетеркей катарқай. Бордовый эһек кыһыл. Белый снег маған қар. Черная собака қара ыт. Красное платье кыһыл платье. Синий дом күйек өңнәк дие. Зеленый мячик от күйек мячик. Желтое солнце арағас күн. Коричневый диван қоңыр өңнәк диван. Серый котенок. Серый коска оғото. Розовый цветок. Тетеркей өңнәк себәкки. Бордовая помада. Эһек кыһыл өңнәк помада. Спасибо за внимание. Балғамтағы деген мақтау.